untuk masuk dalam doa. Laten we één worden van hart om in gebed te gaan. Bapa dalam surga, dalam nama Yesus, Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. saat ini Tuhan kami datang dengan segala keberadaan kami dan keadaan hati kami. Op dit moment, Heer, komen we in al onze omstandigheden met een nederig hart. Karena kami tahu kami ada di sini, Omdat wij weten, wij zijn hier. itu semua oleh karena kasih dan anugerah-Mu semata-mata. Dat is alleen maar door uw liefde en uw genade alleen. Bahkan kami berkumpul, bersatu bersama-sama, memuji dan besarkan nama-Mu. We zijn bij elkaar gekomen om uw naam geloven en groot te maken. Bahkan sebentar juga akan mendengarkan firman-Mu. En zo direct zullen we ook luisteren naar uw woord. Tuhan, kiranya Kau mengurapi hamba-Mu, Bapak Pendeta Joni Bangun, En Heer, mogen uw dienst net zalven, broeder voorganger Johnny Bangham, yang akan menyampaikan firman-Mu ini, Tuhan. die uw woord zal doorgeven. Dan beri roh kesatuan dengan penterjemah En geef ook een eenheid van geest met de vertaalster di dalam menyampaikan firman. in het doorgeven van uw woord. Biarlah firman-Mu ini memberi jawaban dan peneguhan, En mogen dit woord van u een antwoord en een bevestiging zijn. juga kekuatan kepada setiap kami yang mendengar dan menerima firman Tuhan. En ook tot kracht voor ieder van ons die uw woord zal ontvangen en het zal luisteren. Di tempat ini maupun melalui online. En hier te plaatsen of online. Begitu juga berkati kebaktian anak-anak sebentar, Tuhan. En zegen ze ook de kinderdienst. Berkati juga siapapun yang mengajar anak-anak ini, En zegen ook diegenen die deze kinderen zullen onderwijzen. sehingga anak-anak ini akan bertumbuh dewasa, Zodat deze kinderen mogen opgroeien in volwassenheid. mengenal siapa Tuhan mereka, En mogen leren kennen wie hun God is. bahkan akan melayani-Mu itu. En u zelfs mogen gaan dienen, Heer. Kami mau juga berdoa untuk jemaat kami, saudara-saudara kami yang sedang berlibur di Indonesia, En we willen ook bidden voor onze gemeenteleden die op dit moment vakantie hebben in Indonesië. atau yang mungkin sedang dalam perjalanan saat ini ke Indonesia. Of die misschien onderweg zijn naar Indonesië. Kau jaga mereka, lindungi mereka. Heer, waak over hen, bescherm hen. Juga khusus untuk kedua orang tua daripada Ingar. En ook in het bijzonder voor de ouders van Ingar. Minggu terakhir dia berada di negeri Belanda. Dat ze de laatste week hier in Nederland zijn. Dia akan kembali ke Indonesia, Kau juga sertai perjalanan mereka juga. En als ze terug gaan naar Indonesië, Heer, wilt u ook met hen zijn onderweg. Di dalam nama-Mu Yesus. In uw naam, Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Kebaktian anak-anak. De kinderdienst mag gaan. Tapi saya minta waktu sebentar ya, Maar ik vraag heel even tijd sebelum saya serahkan ke Pak Joni. voordat ik het over zal dragen aan Pak Johnny. Karena yang datang ini ada Pak Daniel En Pak Daniel is ook gekomen. sebagai gembala dari di Palembang. Als voorganger van een kerk in Palembang. Mungkin mau kasih dua patah kata. En ook al Engels kunnen worden uitgesproken. Kenalan gitu gimana? Kalau mau, kalau nggak mau nggak. Als het wil, als het wil. Als het niet wil, maakt het ook niet uit. Mau, silakan. Karena kan yang khotbah kan Pak Joni. Want degene die zal Kalau preken, berdua nggak apa-apa ya, kita ada waktu kok. en 2 keer preken ook, ja, voor de tijd. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Sungguh sangat bersuka cita Ik ben werkelijk verblijd bisa bersama-sama dengan saudara-saudara yang ada di Den Haag dan juga Belanda. dat ik samen met u mag zijn, broeders en zusters in Den Haag, in het bijzonder ook in Nederland. Saya bersama dengan keluarga, Ik ben samengekomen met mijn familie, gezin. bahkan bersama-sama dengan Pak Joni juga. En ook samen met Pak Johnny. Kami ke Finlandia We zijn naar Finland geweest, karena ada undangan, omdat er een uitnodiging was. ada hamba Tuhan di Finlandia Een dienstrecht in Finland, yang bekerja sama dengan kami die samenwerkt met ons, di GBD di Indonesia met GPD di Indonesië. kurang lebih 40 tahun. Ongeveer 40 jaar lang al. Dan kami berkunjung ke Belanda En we hebben Nederland bezocht, juga karena ada keluarga ook omdat daar familie hier yang is. dulu tinggal di Palembang. En ook wonen in Palembang. Ya, kami tiba kemarin. We zijn gisteren aangekomen. Dalam beberapa hari, nanti hari Kamis kami pulang ke Indonesia. Een aantal dagen zullen we hier zijn en dan zullen we op donderdag vertrekken weer naar Indonesië. Terima kasih untuk kesempatan Dank u wel voor de gelegenheid. dan juga kami sudah beberapa waktu En we zijn ook al een tijdje di negeri di luar negeri ya, di luar Indonesia. in het buitenland, zeg maar, buiten Indonesië. Tadi pagi memang kami sudah ibadah online dengan Palembang. En vanmorgen vroeg hebben we al een dienst gehad online met de Tapi mensen in Palembang. sepertinya kurang sah kalau tidak ada di bersama-sama ibadah di ruang gereja. Maar het voelt nog niet helemaal lekker, zeg maar, als je nog niet in de ruimte bent in Jadi de sangat kerk. bersuka cita Dus ik ben erg verblijd bisa menemukan rumah ibadah khususnya di bahasa Indonesia. dat we hier een diensthuis kunnen Jadi vinden. salam in dari het Palembang, Indonesisch. salam dari Indonesia Groeten vanuit Palembang uit untuk Indonesië. saudara-saudara yang ada di Belanda Voor u hier die in Nederland dan zijn. juga mungkin yang di online. En misschien ook voor degene online.
sungguh sukacita We zijn dan werkelijk blij. puji Tuhan, Tuhan memberkati. Prijs de Heer, God zegen. Amen. Terima kasih Pak Daniel Dank u wel, Pak Daniel. dari Palembang. Jadi kalau ada mungkin bisa ke Palembang bisa mampir ya. Dus als u, hij is dan uit Palembang, als u geweest gaat naar Palembang, kunt u langs gaan. mampir cuma lewat doang. Dus gewoon even zo langs Berhenti rijden. tadi berhenti. Niet gewoon zo langs rijden, maar wel even stoppen dan. Palembang ya. In Palembang. Nggak bawa pempek. Oh, lekker. Fijn. Ya, saya jujur saya kenal sebenarnya ayah mertua ya. Ik ken eigenlijk zijn schoonvader. Jadi udah cukup lama, berapa kali undang saya untuk ke Palembang, tapi ya sampai beliau dipanggil Tuhan belum datang. Mungkin kali ini saya akan mampir ya. Hij heeft mij al een paar keer uitgenodigd zeg maar, om naar Palembang te komen. Hij is inmiddels overleden, dus misschien binnenkort kan ik bij hem Untuk langskomen. makan pempeknya. Om een pijn te eten. Pak Joni silakan. Pak Joni. Puji Tuhan. Hij is Beberapa bulan yang lalu saya ada di Belanda. een paar maanden geleden was ik in Nederland. Sudah. Tapi waktu itu saya ngumpet nggak ngomong sama gembala saudara. Maar toen de tijd was ik eigenlijk helemaal vast. Maar ik heb niet met u, hij heeft zich verstopt. Hij heeft niet Lalu gesproken met de saya voorganger. pulang ke Indonesia, En toen ik terugging naar Indonesië, saya rasa bersalah. toen voelde ik me echt schuldig. Saya telepon beliau. En ik heb hem gebeld. Dia bilang dia sakit hati, saya nggak En hij telepon heeft, dia. hij heeft gezegd, ik heb hartzeer omdat je me niet gebeld Dia hebt. bilang nanti September saya datang lagi. En toen heb ik gezegd, nou straks september kom ik weer. Ya, saya diatur pelayanan sepanjang minggu ini. En nu is mijn, mijn bediening geregeld, zeg maar, deze hele week. Padahal cuma mau mampir say hello. En terwijl ik alleen maar even langs wilde komen om hallo te zeggen. Ya, begitulah kalau sudah berteman lama. En dat is dus, als je al lang bevriend bent, Karena saya kenal gembala saudara ini sudah cukup lama. omdat ik uw voorganger al behoorlijk lang Dan ken. kami selalu bertemu bukan di dalam kota, tapi di airport, saudara. En wij ontmoeten elkaar altijd niet in de stad, maar op het vliegveld. Kalau transit ketemu di airport, Als we transit hebben, dan ontmoeten we elkaar op de airport. dia sudah di situ. En dan is hij daar al. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kemarin saya dikasih tahu keluarga Siwi akan datang. Gisteren is mij gezegd dat de familie Siwi zou komen. Saya bilang sama gembala saudara, En ik heb tegen uw voorganger gezegd, jangan kasih tahu saya ada di sini. zeg niet tegen hen dat ik hier ben. Supaya buat kejutan. Zodat ze verbaasd zullen zijn. Dan ternyata kaget juga ketemu ya, saudara. En ze waren ook wel verbaasd zeg maar, dat ze mij ontmoeten. Ya, kami juga sudah cukup lama kenal mereka ini. En ik ken ze ook al behoorlijk lang. Yang jadi sukacita kami adalah Dus wat mijn blijdschap is, kami semua ada dalam Tuhan. wij allen zijn in de Heer. Amen. Amin. Amin, saudara. Amen, broers en Itu zusters. sukacita kita. Dat is onze blijdschap. Bukan soal makan dan minum, kata firman Tuhan. Niet zoals het eten en drinken zoals Tapi Gods kalau woord kita zegt. ada dalam Tuhan, itu adalah sukacita. Amen. Maar dat we in de Heer zijn, dat is onze werkelijke Saudara mau blijdschap. selalu dalam Tuhan? En wilt u altijd in de Heer zijn? Ya, cuma satu orang bilang Er amin. is maar één persoon die aan zegt. Hoe dan, broeder voorganger? Amen. Amen. Wilt u in de Heer Amin. zijn? Kita buka bersama-sama Laten we gezamenlijk open di dalam Yohanes 15 ayat 8. in Johannes 15 en dan vers 8. Yohanes 15 ayat yang ke-8. Firman Tuhan berbunyi demikian. Johannes 15 vers 8, het woord van God zegt het volgende. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak, dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. Er staat geschreven, hierin is mijn Vader verheerlijkt, dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Ayat ini di dalam perikopnya diberikan judul oleh Lembaga Alkitab di Indonesia, Pokok Anggur yang Benar. En in de Indonesische Bijbel, ook in de Nederlandse Bijbel, staat geschreven als titel de ware wijnstok. Saya tidak tahu Alkitab saudara di sini apakah judulnya juga sama. Ja, dat is sama. Dus, Sama. ja, ik weet niet of bij iedereen hetzelfde is, de titel, de ware wijnstok. Di mana ayat-ayat di perikop ini berbicara mengenai Bapa, Yesus, dan umat Tuhan. Waar wordt gesproken in deze vers zeg maar, over de Vader, de Heer Jezus en het volk Yang van God. digambarkan sebagai seorang pengusaha, pohonnya, dan rantingnya. Dus die is afgebeeld zeg maar, als een zakenman en over de wijnstok en zijn Saya takken. tidak tahu di Belanda ini ada apa enggak pohon anggur.
Ja, je hebt hier in Nederland, het begint ook, Oudamula, ja. Udah mulai ya. Ja, Kalau heb ik ook wijnstokken. saudara pergi ke Prancis, kalau ke desa-desa itu ada banyak pohon anggur. Ja, want als je naar Frankrijk gaat, dan heb je daar in, zeg maar, tussen de dorpen ontzettend veel Dan saya wijnstokken. senang belajar pohon anggur itu pergi langsung ke kebunnya. En ik vind het heel mooi dat ook die wijnstokken zitten direct in de Menarik in de perhatian tuin. saya adalah kenapa harus ditulis pohon anggur banyak sekali dalam Alkitab? En wat mij zo aantrekkelijk is in die Bijbel, waarom wordt er zo vaak over de wijnstok gesproken in Apa de sih Bijbel? kelebihan pohon anggur itu? Wat is het eigenlijk waarin die wijnstok zo laat zien, zeg maar? Nah, salah satu kelebihan dari pohon anggur itu adalah dia adalah pohon anggur yang bersih. Een van de pluspunten van een wijnstok is dat hij een wijnstok is die schoon is, rein. Rapi. Dus netjes. Dan ketika dia tumbuh, dia seperti kaki dian. En op het moment dat hij groeit, is hij als een kandelaar. Dia tidak seperti pohon yang cabangnya ke sana kemari sehingga seperti berantakan gitu. En hij is niet als een boom, zeg maar, waar alle takken links en rechts uitschieten, dus dat het een chaos is. Tapi dia bertumbuh sedemikian rupa, satu batang dari atas, lalu cabang-cabangnya seperti kaki dian. En hij groeit zo, zeg maar, dus de wijnstok en deze takken die zijn als een kandelaar. Saudara tahu ya, kaki dian ya? Want u weet hoe een kandelaar eruit ziet? Dan itu kalau kita lihat dari ujung satu ke ujung lainnya, itu seperti garis yang rapi dan tidak ada kotoran di bawah-bawah itu. En als we kijken, zeg maar, van het ene uiterste naar het andere uiterste, dan is alles helemaal netjes, helemaal schoon, er is nergens vuil. Dan batangnya itu seperti warnanya seperti white broken. En de stam is als gebroken wit. Lalu cabangnya itu penuh dengan daun-daun dan kalau musim berbuah dia buahnya ada di cabang. En als de takken, zeg maar, die zitten vol met blaadjes en als het tijdens op vlucht Nah, gedragen ada wordt, banyak orang tidak mengerti. En vele mensen begrijpen Mereka niet. berpikir yang berbuah itu adalah cabang utamanya yang satu batang lalu ada batang seperti ini. En iedereen denkt dat dat de eerste vrucht is, zeg maar, die eruit komt als je zo'n tak hebt waar het allemaal uitkomt. Tetapi seperti apa yang disampaikan dalam firman Tuhan, Maar wat er gesproken wordt in het woord van God. yang berbuah itu adalah cabang-cabangnya atau carang-carangnya. Dus wat de vruchtdrager is eigenlijk de knopjes, zeg maar, dus wat op die takken komt. Jadi yang berbuah bukan cabang utama. Kalau kita ambil firman Tuhan itu adalah Yesus. Yesus tidak berbuah. Dus wat vruchtdraagt is niet die wijnstok, zeg maar, de Heer Jezus, dat is niet die vrucht draagt. Tapi yang berbuah adalah cabang-cabangnya itu. Maar wat vrucht draagt, dat zijn eigenlijk die takken. Itulah saudara dan saya. Dat zijn u en ik. Tapi yang menarik di sini adalah Maar wat zo aantrekkelijk is hier, anggur tidak pernah berbuah satu butir saja. en een druif, zeg maar, die komt niet tevoorschijn als alleen Dia maar één pasti druif. berbuah yang banyak. Maar die zullen heel veel vruchten zijn. Saya nggak pernah hitung, tapi kalau saudara pergi ke supermarket itu pasti akan lebih dari satu. En ik heb het nooit verteld, maar als je naar de supermarkt gaat om druiven te kopen, is het altijd meer dan één. Kalau dijual cuma satu saja, Want als je er alleen maar eentje verkoopt, saudara dan saya nggak mau beli. dan willen u en ik het niet kopen. Rugi, Dan leid je verlies. mahal. Duur. Tapi buah anggur itu pasti banyak. Maar de vrucht, zeg maar, de druivenvrucht, dat zullen zeker Nah, vele firman druiven Tuhan zijn. mengajar kita di dalam ayat 8 ini En het woord van God, dat leert ons hier in vers 8, bahwa dalam inilah Bapakku dipermuliakan. dat hierin mijn Vader verheerlijkt wordt. Bapa dimuliakan karena apa? De Vader wordt verheerlijkt. Waarom? Door wat? Yaitu jika kamu berbuah satu. Dat is als gij één vrucht draagt. Tidak, bukan? Tapi di sini dikatakan jika kamu berbuah banyak. Dus niet één vrucht draagt, maar alleen als je veel vrucht draagt. Tidak satu, Niet eentje, tidak dua. niet twee. Tapi saya ingin ganti katanya yang mengatakan dia adalah berbuah yang banyak yang tidak terhingga buahnya. Dus ze zullen zoveel vrucht dragen dat het niet te tellen is, zeg maar, zoveel te Nah, zijn. saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan, En geliefde broeders en ini zusters, tidak in berbicara Jezus. mengenai buah yang rusak. Dit spreekt niet over een kapotte vrucht. Ini tidak berbicara buah yang dibuang. Dit spreekt ook niet over een vrucht die weggegooid is. Ini berbicara mengenai umat Tuhan yang percaya, yang sudah terima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. En dit spreekt over het volk van God wat gelooft en de Heer Jezus al heeft ontvangen als heiland en verlosser. Sebab di dalam ayat 2 dikatakan, Want in vers 2 wordt gezegd, setiap ranting padaku yang tidak berbuah, dus elke rank aan mij die geen vrucht draagt, dipotongnya, die neemt hij weg. jadi dipotong, dibuang, dan seterusnya jadi kayu bakar di dalam ayat-ayat berikutnya. Dus die worden weggenomen, die worden in het vuur gegooid.
Dan setiap ranting yang berbuah En elke die wel vrucht draagt, dibersihkannya supaya ia lebih banyak berbuah. die snoeit hij opdat die nog meer vrucht zal dragen. Jadi ini adalah satu pohon yang sudah ada buahnya Dit sebenarnya. is dus een boom eigenlijk die al vrucht heeft. Ini berbicara mengenai umat Tuhan yang sudah kenal Tuhan sebelumnya. En dit spreekt over het volk van God wat de Heer al eerder gekend heeft. Tapi Tuhan minta Dat betekent dat God agar vraagt nama dia dipermuliakan. dat zijn naam Engkau harus verheerlijkt wordt. berbuah banyak. En dan moet je veel vrucht dragen. Enggak hanya satu. En niet alleen maar Ini eentje. sudah dipilah dua. Dus die hebben we al een tweede Yang gedeeld. rusak sudah disisihkan. Dus die wat kapot is al Ini adalah opgeschoven. tinggal yang berbuah. En dat wat overblijft is degene die Dan vrucht untuk draagt. berbuah banyak itu ada satu proses yang harus dilakukan. En om veel vrucht te dragen is er een proces die je moet Dan doorgaan. proses yang pertama dilakukan En het eerste proces wat er is, adalah pembersihan is het snoeien. atau dibersihkan. Dus schoonmaken. Makanya Snoeien. saudara kalau ke kebun anggur itu tidak ada pohon yang kotor En als u naar de wijngaard gaat, zeg maar, dan is er nooit een boom die atau ada daun-daun kering yang apa namanya itu die niet yang versnoeien. menyelimutinya. Ja, of dat er droge blaadjes zijn die er overal omheen zitten. Ada ranting-ranting yang rusak masih ada di situ. Dat er nog takken zijn, zeg maar, die kapot zijn, dat die daar nog aan Tidak zitten. ada. Die zijn daar niet. Sebab tukang kebun akan datang periksa setiap saat Want degene die voor die wijngaard zorgt, die zal untuk elke dag, proses pembersihan itu. die zal elke dag gaan kijken om wat die moet snoeien. Tujuannya adalah Met het doel, supaya dia lebih banyak berbuah. zodat hij nog meer vrucht zal dragen. Nah, saudara-saudara yang kekasih, kita sebagai umat Tuhan pun harus banyak berbuah. Dus liefde broeders en zusters, als volk van God moeten we Tapi veel banyak vrucht berbuah dragen. itu tidak hanya sekedar datang ke rumah Tuhan, En veel vrucht dragen is niet alleen maar komen naar het huis van de tidak Heer. hanya sekedar tepuk-tepuk En tangan. niet zomaar even in die handen klappen. Ayat 3 itu dikatakan, kamu memang sudah bersih karena firman yang telah kukatakan kepadamu. Want in vers 3 staat, gij zijt nu rein om het woord dat ik tot u gesproken heb. Pembersihan itu hanya bisa dilakukan oleh firman Tuhan. Yang bisa saya katakan, Dat snoeien kan alleen maar gebeuren door Gods woord. En degene die tidak ada Gods cara woord lain. hebben. Geen andere manier. Kita sudah kenal Tuhan, Wij kennen de Heer al. berjalan di dalam Tuhan. We wandelen in de Heer. Ketika berjalan di dalam Tuhan, En op het moment dat je wandelt harus in de Heer, ada firman yang terus menerus di dalam kehidupan kita. moet dat woord van God door en door in ons leven zijn. Dan itulah yang membersihkan kehidupan kita En dat, sehingga kita semakin dekat dengan Tuhan. en dat reinigt en snoeit ons leven, zodat we steeds dichter bij de Heer Makanya komen. saya tidak percaya En daarom geloof ik niet kalau ada orang mengaku-ngaku, dat er mensen zijn die dia belijden katakan dia dekat Tuhan, en die zeggen dat ze dicht bij dia de Heer katakan zijn. dia setia di dalam Tuhan, En ze zeggen dat ze getrouw dia zijn in de katakan dia Heer. sering beribadah kepada En ze Tuhan, zeggen dat ze vaak naar de Heer tapi gaan. telinganya menutup diri dari firman Tuhan. Maar de oren hebben zich afgesloten voor het luisteren naar het woord van God. Saya akan katakan En dan dalam zeg, hati tapi dan zeg ik in mijn hart, hè, dia bohong, die liegt. dia tidak betul. Dat klopt niet wat hij zegt. Bagaimana mungkin mau seorang yang katanya dekat dengan Tuhan, Hoe kan je zeggen dat hij dicht bij de Heer is? tapi tidak ada firman Tuhan di dalamnya? Maar er is geen één woord van God in hem. Itulah yang membedakan kita dengan orang-orang dunia, saudara. En dat maakt eigenlijk voor ons een onderscheid, maakt ons anders dan de mensen in Mereka de pun wereld. berbuat baik, Want zij doen ook goed. mereka pun melakukan hal-hal yang baik. Zij doen ook goede dingen. Kadang-kadang mereka lebih baik dari kita, betul? Soms doen ze zelfs beter als dat wij doen. Tapi saudara-saudara yang kekasih, Maar, geliefde broeders en kalau zusters, kita dibersihkan oleh firman Tuhan, als wij gesnoeid of gereinigd worden door het woord van kehidupan God, kita pun semakin dekat setia di dalam Tuhan. en ons leven is nog dichter en nog Itulah yang vertrouwen saya aan de sebut Heer. sebagai harga mati buat kita iring kepada Tuhan. En dat is dus als we zeggen dat is de Engkau prijs harus die je betaalt terus menerus diisi oleh kebenaran firman om Tuhan. de Heer te volgen en door Dan en itu door gevuld te membuat worden. kita semakin hari semakin bersih tanpa cacat dan noda di hadapan En dat Tuhan. maakt ons dat er elke dag meer en meer gesnoeid wordt Kalau kita zonder lihat di Kolose, evenheden. saudara, saya Als we masih kijken tahu. in Colossensen, Ada hal-hal yang Tuhan inginkan untuk kita juga lakukan di dalam hidup ini. er zijn ook dingen die de Heer van ons Dan verlangt die saya we willen sebut doen in dit inilah adalah leven. proses pembersihan yang dilakukan oleh firman Tuhan. En dat is het proces, zeg maar, van Kalau snoeien saudara van het belajar woord di van God. Kolose 3, Als je het leert in Colossensen 3, dari mulai ayat yang 1 sampai dengan ayat yang ke-17, saya tidak akan baca, tapi saya akan sarikan saja. dus het staat in vers 1 tot en met 17, we gaan niet alles lezen, we zullen gewoon bepaalde versen pakken. Pasal 3 ini berbicara mengenai manusia yang baru
Dus dit hoofdstuk 3 dat spreekt over de nieuwe Mereka mens. yang sudah kenal Tuhan dan terima Tuhan di dalam hidup mereka. Zij die de Heer al kennen, zij die de Heer hebben aangenomen in hun leven. Tapi dalam perjalanan kehidupan kerohanian mereka, Maar in hun geestelijke levenswandel mereka tidak hanya sekedar terima Tuhan lalu selesai. hebben ze niet zomaar alleen de Heer ontvangen en dan is het Makanya klaar. saya tidak pernah percaya En daarom geloof ik ook yang nooit. mengatakan sekali selamat tetap selamat. Die zegt eens gered blijft Karena gered. perjalanan hidup kerohanian Want het geestelijk ada leven wat we proses wandelen, kehidupan rohani yang terus berjalan. dat is een proces in ons geestelijk leven dat door Ada zal proses lopen. pembersihan yang Tuhan lakukan. En er is een proces van Sepanjang van de Heer hidup zal kita doen. sampai kita dipanggil oleh Tuhan. Ons hele leven lang tot we geroepen worden. Nah, door di de Heer. dalam pasal 3 ini En in dit hoofdstuk 3, ada yang harus kita lakukan sebagai umat Tuhan dan staat er iets wat we dalam moeten doen perjalanan als zijn kehidupan volk. kerohanian kita. In ons geestelijke Yang leven. pertama harus ada yang dicari. Punt 1 is, er is iets wat we moeten Cari zoeken. perkara yang di atas. Zoek de dingen van boven. Yang kedua, pikirkan perkara yang di atas. En de tweede, Ja, ayat yang bedenk kedua. de dingen van boven. Yang ketiga, harus ada yang dimatikan. Ayat yang kelima. En vers 5, dan moet iets wat je moet doden. Apa yang dimatikan itu? En wat moet je doden? Segala sesuatu yang duniawi, Alle dingen die van de aarde zijn. yaitu percabulan, Dat is hoerderij, kenajisan, onreinheid, hawa nafsu, hartstocht, nafsu jahat, boze dan begeerten. juga keserakahan dan seterusnya. En ook hebzucht en alle andere. Hey, hari-hari ini In deze dagen ada anak Tuhan. zijn er kinderen van God. Saya anak Tuhan, Ik ben een kind van God. tapi kerjanya cabul, saudara. Maar het werk is dat ze alleen maar Kalau zaman hoerderij dulu, doen. En kalau vroeger, bicara cabul, als we het hebben over itu onreinheid malunya minta ampun. of hoerderij, dan is het Kalau ontzettend sekarang nggak beschamend. masuk, saudara. En nu niet meer. Semuanya tinggal di tangan. Alles is in de handen. Kalau kita anak Tuhan, firman Tuhan katakan, matikan. Maar als wij zijn kinderen van God, de Heer, Saudara het woord van tahu God zegt, we apa moeten arti kata doden. matikan? En wat betekent dat doden? Kalau mati, ya mati, nggak bisa dihidupin lagi. Want als het dood is het dood. Dan Seperti kan het niet manusia meer yang leven. mati, ya sudah dikuburkan. Zoals mensen die gestorven zijn, die Itu worden harus begraven. dimatikan. Die moeten sterven. Gereja Hè? sekarang pun banyak mengalami hal-hal yang seperti En ini. vele kerken op dit moment Tidak ervaren die matikan dingen. hal-hal yang seperti ini. En zij doden niet die dingen zoals hier Itu yang beschreven. ketiga harus dimatikan. Sorry. Yang ketiga harus En de dimatikan. derde is, moet je doden. Lalu ayat 8, harus ada yang dibuang. Vers 8, er zijn dingen die je weg Apa moet doen. itu? Marah, Toorn, geram, Heftigheid, kejahatan, kwaadaardigheid, fitnah, laster, kata-kata kotor yang vuile keluar dari taal. mulut. die uit je mond komt. Hari-hari ini medsos dijadikan tempat caci maki. In deze tijd dan wordt ook heel veel Ada gehoord. banyak berita-berita mengenai hoax. Er zijn heel veel hoaxen berichten. Saya kalau lihat itu, saya bilang, aduh Tuhan, kenapa kok jadi begini? En als ik dat zie, dan denk ik, Heer, waarom is dat toch zo Saya geworden? selalu pesan sama anak-anak saya, Ik zeg altijd tegen mijn kinderen, hati-hati. wees voorzichtig. Kamu punya jempol itu jangan bermain-main yang berbahaya. Dus je hebt een duim en speel niet met die dingen die Sebab gevaarlijk itu zijn. kalau sekali pencet, itu seluruh dunia bisa baca. Want als je één keertje ergens op drukt, dan kan de hele wereld dat lezen. Bagaimana mungkin kita mau membela diri kita, seluruh dunia sudah baca. En hoe willen we onszelf dan verdedigen als de hele wereld het al Ketika itu gelezen sudah heeft? masuk di medsos akan terjadi pro dan kontra. Het komt in de media zeg maar Jadi met pro en hati-hati pakai contra. jempol. Dus wees voorzichtig met die duim. Karena sekarang ini jempol lebih berkuasa dari 4 jari lainnya. Want nu is de duim veel sterker dan al die andere 4 vingers. Jadi hati-hati. Dus wees voorzichtig. Karena ini sering terjadi sekarang-sekarang Want ini. dit gebeurt heel veel op deze Lalu manier. harus ada yang dikenakan. En er moet iets wat je moet Apa yang harus kita vasthouden. kenakan? En wat moet je vasthouden? Of afleggen? Ayat 14. Vers 14. Kenakanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Dus wat je aan moet doen bij dit alles, dat is de liefde als Setelah band van kita volmaaktheid. buang, harus ada yang dikenakan. Dus op het moment dat je Dipakai. iets hebt weggedaan, dan is er iets wat je dus aan moet doen. Harus ada itu di dalam kehidupan kita. En dat moet dus in uw leven zijn. Nah, saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan, Geliefde broeders en zusters in de naam des Heren, di kitab di suratan Kolose ini, verder in de brief van de Colossense, Rasul Paulus mengajarkan hal-hal yang sangat hakiki bagi kehidupan umat Tuhan. Very special. oh, dan is zijn brief zegt iets wat heel erg speciaal is in het woord van God. Karena ini betul-betul sangat diperlukan bagi umat Tuhan. Want dit is iets wat werkelijk nodig is voor het volk van Jadi God. kita sebagai umat Tuhan, Dus wij als volk van God,
Firman-firman seperti inilah yang membersihkan kehidupan kita dari kehidupan lama. Dus het woord van ons, het wordt gereinigd zeg maar van het oude leven. Hanya firman yang dapat mengubah kehidupan kita. En alleen het woord kan ons leven veranderen. Jadi saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan, Dus kalau geliefde engkau broeders en mau zusters, berbuah yang banyak, als je veel vrucht wil baca dragen, firman Tuhan. lees Gods woord. Dengar Amen. firman Tuhan. Luister naar Gods woord. Kau melakukan firman Tuhan dalam hidupmu. Doe Gods woord in je leven. Maka ketika engkau dapat jalanin itu dengan baik, En op het moment dat je op die goede weg zit, pasti engkau akan berbuah banyak. dan zul je zeker veel vrucht dragen. Jadi ada proses pembersihan yang dilakukan oleh firman. Dus het is een proces van snoeien, van reinigen in Gods Yang woord. kedua adalah Het tweede is, Yohanes 15 ayat 5. dus Johannes 15 en dan vers 5. Di sana dikatakan, Daar wordt gezegd, Akulah pohon anggur dan kamulah ranting-rantingnya. ik ben de wijnstok. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Dus ik ben de wijnstok, gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht, want zonder mij kunt gij niets doen. Yang pertama dibersihkan, yang kedua harus tinggal di dalam Tuhan. Dus het eerste is gesnoeid worden en het tweede is dus blijven in de Heer. Tidak full stop, Niet met de stok daarna, tapi harus juga kita tinggal di dalam dia. maar wij moeten ook in hem blijven. Ada orang hanya sekedar cari Tuhan. Er zijn mensen die alleen maar de Heer Dia zoeken. cari, tapi dia tidak tinggal di dalamnya. Ze zoeken de Heer, maar ze blijven niet in hem. Aktif di dalam rumah Tuhan, iya. Ze zijn actief in het huis des Heeren, ja. Berbagai kegiatan dalam rumah Tuhan, En ze dia doen allerlei lakukan. dingen, ook dat doen ze Ada ook. 7 hari dalam 1 minggu, Want er zijn 7 dagen in de dia week. 8 hari di dalam rumah Tuhan. En 8 dagen is hij in het huis des Heeren. Ada yang seperti itu, saudara. Er zijn Hari-hari mensen di rumah zoals die. Tuhan. Ze zijn elke dag in het huis des Heeren. Tapi dia cuma tinggal di bangunan gereja saja. Maar ze blijven alleen maar in het gebouw van de Rajin kerk. ke dalam bangunan saja. Ze zijn alleen maar trouw in het gebouw. Firman Tuhan katakan dia tinggal di dalam kita dan kita tinggal di dalam dia. Dus Gods woord zegt, hij blijft in ons en wij blijven in hem. Ini membuat atau menghasilkan satu buah yang banyak. Dus dat zorgt ervoor dat dat blijft eigenlijk heel veel Jadi vrucht tidak hanya voortdragen. sekedar aktif dalam pelayanan, Dus niet alleen maar actief zijn in de bediening, tapi pun kita harus dekat sama Tuhan. maar we moeten ook dicht bij de Heer Tuhan zijn. tinggal di dalam kita. De Heer blijft in ons. Di dalam Yosua 23 ayat 8, In Jozua 23, di en sana dan dikatakan, Jozua 23 en dan vers 8. Yosua 23 ayat 8, di sana dikatakan, Jozua 23 vers 8, daar wordt gezegd. tetapi kamu harus berpaut pada Tuhan Allahmu seperti yang kamu lakukan sampai sekarang. Dus maar de Heere uw God zult gij aanhangen, zoals gij tot op deze dag gedaan hebt. Ketika Yosua mau meninggal dunia di usia tuanya, Dus op het moment dat Jozua wilde dia sterven, panggil bangsa Israel, tua-tua dan semua bangsa Israel kepada dia. heeft hij de oudsten en het volk van Israël allemaal tot hem geroepen. Salah satu pesannya kepada bangsa Israel saat itu, En één boodschap die hij gaf aan het volk van Israël. dia katakan di ayat 8 itu, En hij heeft dan tetapi gezegd, kamu harus berpaut pada Tuhan. maar je moet echt de Heer aanhangen. Saudara-saudara kan tahu ya cerita-cerita di dalam Alkitab. U weet, broeders en zusters, de verhalen in de Bangsa Bijbel. Israel ini adalah bangsa yang tegar tengkuk, saudara. Het volk van Israël is echt een koppig volk. Suka berteriak sama Tuhan. Ze houden van om te schreeuwen tot Seringkali de lupa Heer. Tuhan. En ze vergeten vaak de Heer. Seringkali tidak mau berpaut dengan En Tuhan. ze willen vaak niet de Heer aanhangen. Maka ketika Yosua mau meninggal dunia, dia pesan itu baik-baik kepada mereka. En toen Jozua bijna kwam te overlijden, heeft hij dat als boodschap aan ze meegegeven. Dan dia katakan, hei kalian harus berpaut sama Tuhan. En toen heeft hij gezegd, hey, jullie, je moet de Heer Dekat sama aanhangen. Tuhan. Dicht bij de Heer zijn. Bangsa Israel cuma tahu kami ini adalah biji mata Tuhan. Het volk van Israël weet alleen maar, wij zijn het oogappeltje hoor van de Yang Heer. Tuhan Allah tidak mungkin mencabut perjanjiannya dengan bangsa Israel. En God zal nooit zijn beloften wegnemen Sampai van hari het ini volk pun van mereka Israël. tahu itu. En tot en met vandaag de dag Makanya weten ze selalu dat. dibela Tuhan. Hoor. Makanya selalu dibela En Tuhan. daarom verdedigen ze de Heer. Tapi dari sudut mereka, Maar vanaf hun kant
mereka tidak dekat sama Tuhan. zijn ze dus niet dicht bij de Seringkali Heer. mengeluh, En ze mopperen veel. seringkali lakukan hal-hal yang tidak berkenan buat Tuhan. En ze doen heel vaak dingen die niet Nah, welgevallig zijn. inilah yang dipesankan oleh Yosua kepada bangsa Israel. En dit is dus de boodschap die Jozua Hei, kalian meegaf. harus berpaut dengan Je Tuhan, moet de Heer werkelijk aanhangen. dekat dengan Tuhan, Dicht bij de Heer zijn. melekat sama Tuhan, Dus plakken aan de Heer. nempel sama En Tuhan, vastzitten aan de jangan Heer. jauh-jauh dari En Tuhan. niet ver weg zijn van de Heer. Nah, inilah yang diperlukan oleh umat Tuhan juga. En dit is dus wat het volk van God nodig Kita heeft. harus dekat sama Tuhan, Wij moeten dicht dekat bij de sama Heer Dia, zijn. melekat dengan Dia, Dicht bij hem zijn. menempel sama Dia, Vastplakken aan hem. dan selalu setia di dalam Dia. En altijd trouw zijn in hem. Saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan, Geliefde broeders en zussen. in de naam seringkali van kan de Heer. kita mau menempel sama Tuhan, Heel vaak dan willen wij mau dekat vastplakken sama aan de Heer. Tuhan, Dicht bij de Heer kalau zijn. apa? Waarom? Kalau susah kan, Als we moeilijkheden hebben, kalau toch? menderita kan, Als we lijden. kalau putus dengan pacarnya, anak Als muda, ons een verkeerdheid uit heeft gemaakt. kalau lagi berantem sama istri kan, En atau als dengan we suami ruzie kan, hebben met onze man of met onze kalau vrouw. ada masalah-masalah keuangan kan, Als we financiële problemen oh, kalau hebben. boleh, Tuhan saya ada masalah, Tuhan kalau boleh hari ini saya ada masalah duit, saat ini juga kirimkan duitnya, amin. Want Heer, op dit moment heb ik een probleem. Vandaag heb ik een probleem. Zend op dit moment ook het geld. Amen. Betul kan? Zo doen we toch? Oh, sama malu-malu, saya pun sering begitu. Je hoeft je niet te schamen. Ik doe het ook. Tapi firman Tuhan tidak begitu. Maar Gods woord is niet zo. Firman Tuhan ajarkan di dalam kitab Zakaria, Want Gods woord zegt in het boek Zacharia. kehidupan itu seperti up and down. Het leven is als up en down. Sebentar bersuka cita, We zijn eventjes zeg maar, gelukkig, senang, blij. lalu down. En dan ineens zijn we down. Down itu berduka cita, En down dan zijn we als we sedih, verdrietig zijn. tidak ada verdrietig, uang, we hebben ada geen masalah geld, dalam we hidup. hebben moeilijkheden in Itulah ons kehidupan leven. kita, Dat is ons leven. up and down. Ups en downs. Bukan hanya sekedar eten, slapen, Niet alleen maar eten, makan en tidur. wandelan, Jalan-jalan. ya kan? Bukan hanya sekedar itu saja. Niet alleen maar dat. Tapi hidup ini up and down. Maar dit leven is up en Makanya saya down. tidak percaya kalau ada hamba Tuhan yang mengajar, oh jadi anak Tuhan itu senang-senang, En daar ben ik nooit. happy-happy selalu, Ik geloof niet als de diensten van God zijn. makan-makan, Oh, als kind van God ben je minum-minum. altijd Nggak blij. ada. Gelukkig. Je hebt Alkitab altijd tidak eten. mengajarkan yang demikian. Want de Bijbel leert ons dat niet. Kita up and down. We hebben up en down. Tapi ketika mengalami up and down, Maar op het moment dat we up en down meemaken, kita harus tetap berpaut sama Tuhan. moeten we blijven aanhangen aan de Heer. Jangan hanya sekedar down saja. Niet alleen maar bij de Ketika engkau bladeren. bersuka cita pun, Dat of zelfs als je, niet alleen als je down bent, maar ook als je verblijd kita bent. harus dekat, tetap setia dalam Tuhan. Dan moet je ook getrouw blijven en dicht bij de Heer Kalau saudara blijven. mengalami sukacita, makan-makan dan lain sebagainya, Als u blijdschap ervaart en allerlei eten, undang saya. nodig mij uit. Amin. Jadi jangan hanya sekedar oh ketika berduka cita atau ada masalah baru undang Tuhan Dus hadir. niet op het moment dat we verdrietig zijn of we hebben problemen, dan pas nodigen we de Heer uit om aanwezig te zijn. Di dalam Yeremia 17 ayat 7 sampai 8, In Jeremia 17, ayat yang sangat terkenal. Jeremia 17, Ya. vers Yeremia 7 en 17 8. ayat 7 sampai 8. Vers 7 en 8, Katakan demikian. die zegt het volgende. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, Dus gezegend is de man die op de Heer vertrouwt, yang menaruh harapannya pada Tuhan. wiens betrouwende Heer is, Perhatikan ayat 8. let op vers 8, Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air, dus hij zal zijn als een boom aan het water geplant, yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air. die zijn wortels tot aan de beek uitslaat, Apa di sana dikatakan? Yang tidak mengalami datangnya panas terik, en het niet werkt als er hitte komt, yang daunnya tetap hijau, maar wel het loof groen blijft, yang tidak khawatir dalam tahun kering dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. die in een jaar van droogte geen zorg heeft en niet nalaat vrucht te Kapan dragen. engkau mengandalkan Tuhan? Kapan engkau mengandalkan Tuhan? En wanneer bouw je op de Heer? Vertrouw je op de Seringkali Heer? itu ayat ini kita
kita pakai hanya sekedar kalau kita lagi susah kan. En heel vaak gebruiken we deze vers als we moeilijkheden Apakah hebben. di situ bunyinya andalkan Tuhan kalau engkau lagi susah gitu? Staat hier bijvoorbeeld geschreven, je moet vertrouwen op de Heer als je moeilijkheden Ya, hebt? demikian. Dat staat niet geschreven. Ketika engkau mengalami sukses dalam hidupmu, jangan lupa andalkan Tuhan juga. Dus op het moment dat je succes hebt in je leven, vergeet Ketika ook engkau niet te mengalami vertrouwen op susah de pun Heer. andalkan Tuhan juga di situ. En ook als je moeilijkheden hebt, ook verbouwen Lalu op de dia katakan Heer. kalau kita andalkan Tuhan dan harap kepada Dia, Dia seperti pohon yang ditanam di tepi air. Dus als we bouwen en vertrouwen op de Heer, dan zullen we zijn als een boom die geplant is en de wortels aan de beek. Kemarin kami pergi ke satu desa ya, mungkin namanya. Gisteren ben ik naar een dorp geweest, Giethoorn. Giethoorn. Itu di 2-3 jam dari sini Dat kami is ke sana. ongeveer 2 uurtjes, 2,5 uur van de Saya Heer. memang pengen ke sana, pengen lihat. Ik verlangde ook erg daar naartoe te gaan, ik wilde het zien. Desa yang di sekelilingnya itu kalau kita lewati pakai kanal-kanal itu ya. Dus het dorpje waar we heen gaan, zijn allemaal riviertjes, zeg maar. Saya perhatikan pohon-pohon di pinggiran Toen heb ik gelet op de bomen die aan de rand dan stonden. rumah-rumah yang ada di sekitar di situ dengan tumbuh-tumbuhan di sekitar rumah itu. En de huizen die daar staan en alles wat er groeit om die huizen Saya heen. nggak melihat ada pohon yang kering, saudara. En ik heb daar geen ene boom gezien Karena die droog is. perkampungan itu dikelilingi oleh air. Omdat dat hele dorp dat is omgeven door water. Betul-betul luar biasa, hijau semua. Het is werkelijk buitengewoon, alles is groen. Nah, saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan. En geliefde Saya broeders en renungkan zusters, firman itu dengan mengambil contoh di Giethoorn itu. ik heb dit woord overdacht met het voorbeeld van Memang firman Giethoorn. Tuhan itu ya dan amin. Want Gods woord is ja en amen. Kita sebagai umat Tuhan harus ditanam di tepi air. Dus wij als volk van God, die moeten aan de Dan water air itu staan. berbicara air kehidupan, itulah Yesus. En het water spreekt over het leven. Kalau kita Dat is ditanam di Jezus. tepi air, tidak ada kekeringan di dalamnya. En als wij aan het water geplant zijn, dan is daar niks Ketika kita gedroogd. mengalami susah, ada air kehidupan yang menerangi kehidupan kita, memberikan kekuatan kepada En op het kita. moment dat we dus moeilijkheden hebben, dan is daar het levende water wat ons Karena leven apa? verlicht en ons kracht geeft. Akar yang kita miliki itu merambat ke air-air tersebut. Want de wortel die we hebben, die zal zich Ke groeien air zeg maar naar firman het Tuhan. water. En het water is Kalau het woord kita van God. mengalami takut firman Tuhan, ajar kita jangan takut. En als wij bang zijn, dan leert het woord van God ons, wees niet bang. Kalau kita hilang harap, firman Tuhan ajar berharaplah kepada Tuhan. En als we onze hoop kwijt zijn, dan leert het woord van God, hoop op de Kalau Heer. kita sakit, kita ingat firman Tuhan, Dia menyembuhkan dengan bilur-bilurnya. En als wij ziek zijn, dan herinneren we ons woord van God, Hij zal Kalau ons kita genezen met punya zijn masalah, striemen. ada firman Tuhan yang memberikan kekuatan, karena kekuatan yang melimpah-limpah itu ada di dalam Tuhan. Want als wij problemen hebben, dan vinden we kracht hebben. En de kracht Bukankah is itu volledig in air de Heer. yang mengalir dari akar kita yang kita tanam di dalam Tuhan? Is het niet het water wat van onze wortelen zeg maar stroomt als Dan het plant itulah zijn in de Heer? makanya ketika panas terik datang, En daarom als de warmte komt, de droogte, daunnya tetap hijau. dan blijven de bladeren groen. Karena airnya terus mengalir dalam kehidupan Want het water mereka. zal doorstromen in hun leven. Lalu ayat itu diakhiri dengan kata-kata Het woord eindigt met de woorden, yang tidak berhenti menghasilkan buah. en niet nalaat vrucht te dragen. Saudara-saudara, kalau tidak berhenti menghasilkan buah, apakah buahnya satu? Broeders en zussen, als we niet stoppen met vrucht dragen, is dat dan alleen maar één Apakah vrucht? buahnya cuma dua? Of zijn het maar 2 vruchtjes? Apakah buahnya itu hanya ada di dalam musim buah-buahan saja? Of is die vrucht er alleen maar in de tijd dat we vruchten dragen? Ataukah dia akan mati pada musim kering? Of zal die ook sterven zeg maar in de droge Tapi tijd? firman Tuhan katakan Maar Gods woord bahwa zegt, buahnya itu tidak berhenti, dan saya tambahkan di segala musim hidupmu. dat de vrucht zal niet stoppen met groeien in Ada elk buah seizoen van yang uw leven. banyak Er keluar zijn vele terus. vruchten die door maar naar buiten komen. Dan itu yang membuat kita berbeda dengan umat di luar En Tuhan. dat maakt ons anders Mereka als het akan volk van lihat, God buiten. Kok dia kita lagi masa paceklik? Tahu ya paceklik? Ja. Paceklik itu masa kering. Oh, oh. Dus als we in een droge tijd zitten, Masa paceklik itu masa kering, masa nggak berbuah begitu. dus als we in zo'n droge tijd zitten, tijd Ada dat we orang geen vrucht bilang, dragen, loh kok jadi anak Tuhan kok berbeda ya? dan zeggen ze, oh die kinderen van God zijn ineens anders Kami hè. semua masa kering, Wij zitten allemaal in die droge tijd, kok mereka biasa-biasa aja. maar zij zijn gewoon normaal in hun leven. Sepertinya tidak ada masalah. Het lijkt alsof ze geen problemen Padahal hebben, mereka nggak tahu. terwijl ze het niet weten. Kita pun ada masalah. Wij hebben ook problemen. Kita pun
masalahnya besar. We hebben ook grote problemen. Tapi kita punya kekuatan, ada Tuhan Amen. Maar we hebben een kracht en dat is onze yang lebih Heer. besar dari masalah yang kita hadapi. Hij is groter dan de problemen die Lalu we apa hebben. buah yang banyak itu yang perlu kita miliki hari-hari ini? En wat zijn die vele vruchten die we dan moeten hebben in deze tijd? Ayat yang terakhir, Laatste vers. Ibrani 13 ayat 15. Oh, Hebreeën 3 vers 15. Sebab itu marilah kita oleh Dia senantiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan namanya. 13 ayat 15, Ibrani 13 ayat 15. Hebreeën 13 en dan vers 15. En laten wij dan door hem Goden voortdurend een lofoffer brengen, namelijk de vrucht onze lippen die zijn naam belijden. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia dia sedikit berbeda dengan bahasa Inggris. In het Indonesisch is het iets anders dan in het Engels. Bahasa Inggris kalimat terakhir disebutkan the fruit of our lips giving thanks to His name. Dus er wordt gezegd, de vrucht van de lippen die geven dank aan zijn naam. Jadi ada sesuatu yang keluar dari mulut. Dus er is iets wat uit die mond voortkomt. Itu adalah buah yang banyak. Dat zijn die vele vruchten. Firman Tuhan mengajar kita harus memiliki rasa syukur yang melimpah. Dus de Heer leert ons ook dat we een gevoel van Berbicara dankzegging mengenai moeten buah hebben. yang banyak. En dus met andere woorden veel vrucht dragen. Hari-hari ini salah satu gejalanya adalah orang tidak mau lagi bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan. Een van de problemen in deze tijd is dat mensen geen dank Lupa meer willen berterima zeggen kasih kepada aan de Tuhan. Heer. Ze vergeten om dank te Lupa zeggen aan de bersyukur Heer. sama Tuhan. Vergeten dankzegging te Firman geven. Tuhan katakan Gods woord kita zegt, harus tahu mengucapkan syukur sama wij Tuhan. moeten weten om dank te zeggen aan de Heer. Mempersembahkan korban syukur kepada Tuhan. Onze dankoffers te brengen aan de Heer. Apa itu? En wat is dat? Yaitu ucapan bibir yang memuliakan namanya. En dat zijn de uitspraken van onze lippen die Kita zijn naam harus tetap verheerlijken. bersyukur sama Wij Tuhan moeten dank blijven zeggen aan de dalam Heer. segala keadaan. In alle omstandigheden. Buah-buah ini hilang hari-hari ini. Want deze vruchten verdwijnen deze Orang dagen. lupa bersyukur. De mensen vergeten om Orang dank lupa te berterima zeggen. kasih sama Ze Tuhan. vergeten dank te zeggen Ketika aan de mereka Heer. makan lupa. Op het moment dat ze gaan eten, vergeten ze te bidden. Kalau gembala saya katakan lupa berdoa, kayak ayam saja makannya. Dus mijn voorganger zegt, we hebben nog niet gebeden, lijkt alsof ik alleen maar kip krijg. Gembala saya kalau ngomong gitu kayak ayam makannya lupa berdoa. Dus mijn voorganger zegt altijd, het lijkt wel op kip als we vergeten om te bidden. Saudara-saudara, kita diajar untuk bersyukur dalam setiap keadaan. Broeders en zusters, ons is geleerd om dank Hidup te zeggen ini in alle harus omstandigheden. melimpah dengan ucapan syukur Dit leven kepada hier Tuhan. overvloedig zijn in dankzegging aan de Kalau Heer. ada orang bilang, oh bersyukur itu kalau lagi punya duit, makan enak dan seterusnya saja. Oh, dankzeggen doe ik als ik geld heb, lekker eten Kalau en al lagi die dingen. sedih-sedih jangan, sakit-sakit jangan. Verdriet heb of ziek ben, Masa dan lagi niet. sakit kita bersyukur sama Tuhan. Het is niet zo als ik ziek ben dat ik dank zeg aan de Heer. Hè? Tapi firman Tuhan tidak mengajar yang demikian. Maar Gods woord leert dat niet. Firman Tuhan mengajar kita untuk bersyukur dalam setiap keadaan. En de Heer leert ons dank te zeggen in alle dingen. Maka hari ini pun saya bersyukur sama Tuhan. En daarom vandaag zeg ik dank Bisa aan de Heer. bertemu dengan saudara-saudara semua. Dat ik u allemaal ontmoeten. Bisa beribadah bersama-sama dengan saudara semua. En ook samen eredienst kan Bisa houden met bertemu u. dengan Bapak Gilbert, salah ya. En met mijn deel, dat kan ik niet onderscheid. Saya suka sulit membedakan. Het is moeilijk om een onderscheid te maken. Gilbert, Ricky dan Bapak Cindy agak Dus sulit. Gilbert en anders. Het is onmoeilijk om dat onderscheid te Oh, maken. oke. Jadi minggu depan kalau Bapak Gilbert datang jangan salah sebut ya. Dus volgende week als Pak Gilbert komt, dan moet je niet verkeerd benoemen. Iya. Nah, harus bersyukur, saudara. Dus je moet dank zeggen, broeders en zusters. Apapun yang saudara alami setiap hari dalam hidupmu, Wat u ook allemaal ervaart elke dag in uw leven. apapun yang saudara jalani di dalam hidupmu, dalam keseharianmu, En wat u ook allemaal doet in uw dagelijks leven. tundukkan kepalamu sebentar. Buig je hoofd eventjes Terima kasih Tuhan. en zeg dank u wel, Heer. Nggak butuh apa? Nggak butuh banyak waktu kan untuk lakukan itu. Is niet moeilijk, je hebt niet veel tijd nodig om dat te doen. Oh saya sibuk, saya nggak bisa ini dan itu dan saya nggak bisa bersyukur karena lagi sibuk. Maar ik ben zo druk, kan niet dank zeggen, want ik heb het te druk. Kalau nggak bisa tutup mata, kalau bisa lagi drive, Dus je kan, als je je ogen niet dicht gaat doen, omdat je aan het rijden bent, nggak apa-apa buka mata bilang terima kasih tuh. maakt niet uit, dan doe je ogen gewoon open. Dan zeg je dank u wel, Heer. Di tempat kami sering diadakan retreat ke
ke puncak misalnya, ke alam. Dus er wordt bij hun waar ook nog veel Saya retreats selalu gehouden ajar in sama Puncak. mereka, kamu perhatikan pohon. En ik heb leren ook altijd let op de bomen. Pohon-pohon itu indah semua Deze bomen zijn allemaal mooi. dan banyak jenisnya. En er zijn hele vele Saya soorten. nggak tahu berapa ribu atau juta jenis pohon di atas muka bumi ini. Want ik weet niet hoeveel duizenden of miljoenen soorten Atau bomen er ikan, zijn. atau ikan. Of vissen. Nggak tahu berapa jenis. We weten niet hoeveel soorten er zijn op dit moment. Siapa yang ciptakan itu semua? En wie heeft dat alles geschapen? Apakah ada manusia yang ciptakan Einstein atau siapa yang orang pintar? Is er een persoon, bijvoorbeeld Einstein, of iemand die zo slim is? Saya die dat mau heeft bunga gemaakt? yang besar. Ik wil grote vruchten. Nah, diciptakan bunga yang besar. En dan maakt hij dat een Saya groot. mau ikan yang bagus, saya buat segitu. Ik wil een mooi visje maken, dan maakt hij een mooi visje. Saudara-saudara, dengan melihat itu pun kita bisa bersyukur sama Tuhan. Broeders en zusters, alleen maar daar naar te kijken, kunnen we al dank zeggen aan de Heer. Saudara bangun tidur, Dus als u wakker wordt ketika saudara tarik nafas, en op het moment dat u ademhaalt, kita pun bisa bersyukur sama Tuhan. dan kunnen we dank zeggen aan de Heer. Dari mana kok bisa dapat? Want waar krijg je dat vandaan, die Lalu adem? tiup lagi secara otomatis. En dan automatisch blaas je het weer uit. Emang cuma hirup aja, Is het zo dat je alleen maar tahan, ademhaalt en het vasthoudt, 10 minuten, selesai. en dan is het klaar? Itu satu ritme hidup yang kita jalani setiap hari. Want dat is een levensritme wat we elke Kenapa dag kita nggak doen. bersyukur? Waarom zeggen we dan niet dat? Jangan hanya terima uang banyak, oh terima kasih Tuhan Yesus, engkau telah menjawab doa-doa saya. En niet alleen als we veel geld ontvangen, oh dank u wel, Heer Jezus heeft mijn Enggak gebeden harus al seperti gehoord. itu. Zo hoeft het niet te zijn. Yang simpel-simpel aja. Want zelfs ook de Yang simpele dingen, sederhana-sederhana saja yang kita alami dalam hidup ini. de eenvoudige dingen die je meemaakt in dit Lakukan leven. itu dalam hidupmu. Doe dat in je leven. Setiap saat. Elk moment zeg je, hey, Sebelum sentuh itu makanan, doa. voordat ik dat eten aanraak, zal ik eerst bidden. Sebelum kamu beraktivitas, ingat Tuhan dulu. En voordat je activiteit gaat doen, Terima bedenk kasih, eerst de Tuhan. Heer. Dank u Saya bisa wel, nafas Heer. enak. Dat ik weer fijn kan ademhalen. Ya kan? Ja. Apalagi hidup di Belanda serba enak. Want nog te meer, het leven hier in Nederland is zo fijn. Tidak ada demo soal perut. Er is helemaal niks, geen probleem Sini met wat demonya soal eten. lain. Geen Kalau di eten, Indonesia niet over je demonya soal buik. perut, saudara. Maar daar zijn andere problemen. In Indonesië is over wat Tapi je in pun je buik walaupun hebt. kami demo soal perut, kami pun tahu bersyukur sama Ondanks dat we Tuhan. demonstreren over wat we willen eten, we moeten toch dank zeggen. Itulah yang membedakan kita sebagai umat Tuhan. Dat maakt ons Tidak anders usah als lihat volk van God. besar-besar contoh-contoh yang sulit dalam hidup kita. Hoeven niet van die grote dingen Nggak usah zijn, lihat problemen. yang mereka-mereka yang terkenal lalu kita ambil contoh dari kehidupan. En we hoeven ook niet van alle bekende mensen het voorbeeld te nemen in ons leven. Ambil yang paling gampang. Maar neem gewoon die makkelijke Apa yang dingen. kau alami setiap hari dalam hidup. Wat je ervaart elke dag Di in je sana kau leven, bisa berbuah yang banyak. kun je daar weer veel vrucht dragen. Sebarkan itu kepada lingkunganmu, keluargamu, anakmu semua. En geef dat door aan je omgeving, aan je kinderen, aan je ouders. Kamu bersyukur sama Tuhan. En je moet dank zeggen aan de Heer. Kalau kau bersyukur, En als je dank zegt, firman Tuhan katakan, Yes, itu yes. ucapan bibir yang memuliakan namanya. dat zijn dus de uitspraken van de lippen die zijn naam Jadi nggak verheerlijken. hanya sekedar bilang terima kasih Tuhan lalu selesai. Dus niet alleen maar dank u wel zeggen Heer en dan is het klaar. Tapi itu memuliakan, memuji namanya. Maar dat verheerlijkt en Kalau prijst saudara de naam van de dipuji-puji, Heer. En als u prijst, saudara pasti senang. dan bent u zeker blij. Kalau Tuhan kita puji-puji, En als de Heer ons Tuhan prijst, pun pasti of senang. als wij de Heer prijzen, is hij ook Berbuah blij. yang banyak. Dus veel vrucht Dengan dragen. cara apa? Met welke manier? Puji Tuhan. Prijs de Heer. Tapi untuk bisa puji Tuhan, Maar om prijs de Heer te zeggen, hidupmu harus dibersihkan. moet je leven gesnoeid gereinigd Hidupmu worden. harus ada Tuhan tinggal di dalam hidupmu dan kau tinggal di dalam. En in jouw leven dan moet de Heer in Maka jou kau zijn akan en jij bebas in de Heer. memuliakan nama Tuhan. Dan zul je in Dari situ vrijheid kau de naam van de akan Heer terus verheerlijken. memuliakan namanya. En dan zullen we door zijn naam Dan verheerlijken. buah yang banyak itu terus akan terjadi berulang-ulang. En deze vruchten zullen elke keer weer herhaaldelijk voorkomen. Tidak mengenal musim. En die kent geen seizoenen. Dan itu kita mau lakukan sebagai umat yang percaya. En dat willen we doen als volk wat gelooft. Tuhan memberkati kita semua. God zegen en ieder van ons. Amen. Mari kita sama-sama bangkit berdiri. Vanaf je opstaan. Kita nyanyikan lagu Jesus, I believe in you. Ya. We zingen Jesus, I believe in you.
know your ways, your promise lives forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Haleluya. Bapa kami yang di sorga, Bapa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur. Onze Vader in de hemel en onze Vader in de naam van de Heer Jezus Christus, we zeggen u dank. Saat ini kami sudah mendengarkan firman-Mu, Op dit moment hebben we uw woord al gehoord. mengingatkan kami U heeft ons weer aan herinnerd untuk kami tetap melekat kepadamu. dat wij dicht bij u moeten blijven. Bukan hanya hidup kami diberkati, Niet dat alleen ons leven gezegend zal zijn, tetapi biarlah kami terus melekat kepadamu maar dat we door dicht bij u mogen dan blijven. hidup tetap ada di dalam Engkau. En dat ons leven in u is. Sehingga kami boleh menghasilkan buah Zodat we vrucht mogen yang voortbrengen menyenangkan hati Tuhan. die uw hart behagen, Heer. Terutama Ten eerste melalui ucapan bibir kami via dat wat we uitspreken van onze yang lippen. memuliakan Tuhan. Die de Heer verheerlijken. Sehingga hidup kami Zodat ons leven selalu berkenan kepada Tuhan. altijd welgevallig mag zijn voor u. Bahkan melalui hidup kami En dat zelfs via ons leven yang menghasilkan buah, dat veel vrucht mag dragen. orang-orang lain Dat andere mensen juga boleh melihat ook mogen zien akan kebaikan Tuhan. de goedheid des Heeren. Dan mereka juga En dat ook zij akan melihat mogen zien bahwa Engkau dat u hidup dalam kami in ons leeft. dan kami ada di dalam Engkau. En dat wij in u zijn. Terima kasih Tuhan Dank u wel, Heer, untuk firman-Mu voor uw woord yang sudah kami dengar. die we al hebben gehoord. Memberkati hamba-Mu, Zegen uw dienstknecht, Bapak Pendeta Joni Bangun, moeder voorganger Johnny Bangun, dalam kehidupannya, in zijn leven, tugas pelayanannya, in de taak van zijn dan bediening. apapun yang Tuhan percayakan. En wat u op hem Bahkan toevertrouwt. keluarga Ook zijn juga familie, Tuhan memberkati. wilt u op hen Berkati zegenen. kami semua umat-umat-Mu. En zegen ook ons allen als uw volk. Berkati juga Zegen ook hamba-Mu yang ada di tempat ini, uw dienstknecht die hier gembala geplaatst jemaat is. dan keluarga, De herder, de dan voorganger en zijn seluruh umat gezin. Tuhan yang ada di Den Haag. En ook het gehele volk van God die in de Terima naam is. kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Roh Kudus tetap menolong kami De Heilige Geest blijft untuk ons kami helpen. menjadi pelaku-pelaku firman-Mu, Dat wij uw daders mogen dan worden van uw hidup woord. kami En ons akan leven terus diubahkan doorveranderd mag worden. sehari demi sehari, Dag na dag semakin serupa dengan Tuhan. nog meer gelijk mag zijn aan u. Mengucap syukur We zeggen dank untuk berkat firman-Mu. voor de zegen van uw Kami woord. terima En wij ontvangen het dalam nama Tuhan Yesus in de naam van Kristus. onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Silakan duduk, silakan. Mag gaan zitten. Saudara diberkati? Haleluya. Bent u gezegend? Dengarnya belum semua ya. Saudara diberkati? Amen. Bent u gezegend? Bilang kiri kanan kita kan. Oh, saya Zeg links en rechts. diberkati. Ach, bent u gezegend? Haleluya. Jadi kita janji bersama bahwa kita akan berbuah ya. Dus we gaan samen afspreken dat we vrucht gaan dragen. Amen. Baik, di Belanda ini orang Belanda atau orang Indonesia paling suka buah. Dus wij hier, Nederlanders, ook Indonesiërs, houden van vrucht. Macam-macam buahnya. Allerlei soorten vruchten. Pak Joni kemarin juga ini buah apa ya, saya juga nggak tahu. En dan vragen wat is dit voor vrucht? Dan zeg ik, ja, dat weet ik ook niet. Hari ini kita diingatkan Vandaag zijn we weer aan herinnerd untuk berbuah, kitanya yang terus berbuah. om vrucht te dragen. Wij moeten vrucht dragen. Supaya dinikmati orang lain juga. Zodat ook andere mensen daarvan kunnen genieten. Artinya kita jadi berkat bagi mereka. Betekent dat wij een zegen worden voor hen. Tadi diingatkan juga walaupun lagi ada masalah, Net is ook al herinnerd aan ons, ook al zijn er problemen. orang-orang di dunia pun punya masalah, tuh mereka bisa lihat kita loh, kok kita tetap
tetap bersyukur De mensen in de wereld hebben ook problemen, maar ze kijken naar ons en ze zien dat we nog steeds blijven dankzeggen. karena kita punya Yesus. Omdat we Amen. Jezus hebben. Haleluya. Tuhan. Terima kasih Pak Pendeta Jody Bangun Dank u wel, broeder voorganger Johnny Bangen, yang telah menyampaikan isi hati Tuhan. die de inhoud van Gods hart heeft doorgegeven. Dan saya percaya En ik geloof, apa yang sudah disampaikan wat er al is doorgegeven, itu juga menjadi berkat bagi kita, dat er ook een zegen mag zijn voor seluruh ons, jemaat dan seluruh yang hadir saat ini. voor de hele gemeente en ieder die aanwezig is. Dan juga saya percaya nanti kalau mungkin Pak Joni datang lagi kita semua sudah pada berbuah. Amen. En Amen. ik geloof ook dat als Johnny straks weer een keertje komt, dat we allemaal al vrucht dragen Jadi weer. kita artinya kita sudah diingatkan hari ini. Dus dat betekent, we zijn er weer aan herinnerd vandaag. Bahkan kita juga diingatkan En wij zijn er ook aan herinnerd kalau kita mau melayani Tuhan, dekat dengan Tuhan, tapi kalau kita menutup telinga kita, dat we willen, de Heer willen dienen, we willen dicht bij de Heer willen zijn, maar als we onze oren sluiten, jadi hasilnya nanti apa? Makanya sekarang kita udah dengar, buka wat, telinga dan hati kita. wat brengen we dan voort? Dus waar moeten we onze ogen Amen. onze oren en onze harten openstellen? Puji Tuhan. Prijs de Heer. Baik, kita akan akhiri ibadah kita. Goed, we gaan onze dienst afsluiten. Sekali lagi terima kasih bagi yang sudah hadir pada siang hari ini. Nogmaals dankjewel voor degenen die vandaag aanwezig zijn. Biar Tuhan memberkati kalian. Mogen de Heer u allen zegenen. Mari kita sama bagi berdiri. Laten we opstaan. Bapa kami yang dalam surga, Onze Vader in de hemel. saat ini terima kasih Tuhan kami boleh mendengar akan firman. Dank u wel, Heer, dat we mochten luisteren naar uw woord. Firman-Mu yang mengingatkan kami. Uw woord wat ons herinnert. Bahkan juga Tuhan juga menegur kami. En ook ons vermaant, Heer. Supaya kami hidup berbuah. Zodat wij leven en vrucht dragen. Berbuah banyak. Veel vrucht dragen. Supaya orang-orang melihat kami ada buah-buah. Zodat de mensen naar ons kijken en vrucht zien. Bahkan ada firman yang berkata, En er is ook een woord wat zegt, dari buahnya lah kau mengenal mereka. aan de vruchten zult u hen herkennen. Dari buah yang kami tampilkan, Dus aan de vruchten die we laten zien, dari buah yang kami miliki, de vrucht die we hebben, semua orang di sekitar kami, saudara-saudara kami, alle mensen om ons heen, onze familie, bukan hanya melihat kamu, die zullen niet alleen ons zien, tapi melihat ada kasih Kristus, maar die zullen ook zien de liefde van Christus. ada kuasa Tuhan dalam kehidupan kami. Dat de kracht van God is in ons leven. Sebabnya Tuhan kami juga berdoa saat En daarom, Heer, wil ik op dit moment ook bidden, di dalam menghadapi apapun juga Tuhan. in het meemaken van wat we ook Kami meemaken. percaya Engkau selalu bersama-sama. Wij geloven dat u altijd samen met ons bent. Sebelum kami akan tinggalkan tempat ini, kembali kepada tugas kami masing-masing, En voordat we deze plaats verlaten en teruggaan naar onze eigen taken, Tuhan Kau tetap sertai kami. Heer, wil u met ons blijven. Hamba berdoa Tuhan, En u dienst en bidt, Heer, untuk setiap yang hadir, voor ieder die aanwezig is. jemaatmu atau kami yang baru pertama kali datang. Uw gemeente, Heer, of degene die voor het eerst hier aanwezig is. Berkati Tuhan setiap kami. Heer, zegen ieder van ons. Berkati usaha kami. Zegen onze zaak. Berkati pekerjaan kami. Zegen ons werk. Berkati studi atau pendidikan kami. Zegen onze studie of opleiding. Berkati kota di mana kami tinggal. En zegen ook de stad waarin we wonen. Berkati keluar masuknya kami. En zegen ons ingaan en Berkati uitgaan. lumbung-lumbung kami Heer, Tuhan. zegen onze schuren. Berkati keluarga kami masing-masing. Heer, zegen ieders familie. Berkati rumah tangga kami En masing-masing. zegen ook in ieders Engkau gezinsleven. berkati kehidupan kami pribadi lepas En pribadi. Heer, zegen ook in ieders persoonlijk leven. Janjimu Tuhan. Want uw belofte, Heer, Kalau kami dengan sungguh-sungguh melakukan segala perintahmu dan kehendak-Mu, dat als we serieus, Heer, uw geboden bewaren en uw wil doen, maka Engkau akan bawa kami naik terus, tidak akan dan turun. zult u ons door doen opgaan en nooit neergaan. Bahkan Engkau jadikan kami generasi kepala, tidak pernah ekor. En u maakt ons de generatie van het hoofd en nooit van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente des Heer, pulanglah dengan damai sejahtera. ga heen in de vrede. Terimalah berkat Tuhan yang dahsyat dan luar biasa En ini, ontvang deze overweldigende, buitengewone zegen des Heer. dengan mengangkat kedua tangan kita. Door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen des Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer geeft u zijn zegen en bescherming. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer geeft u zijn nabij van inzicht en de Heer geeft u zijn genade. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. De Heer laat zijn oog op u gericht houden en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus. Door zijn Zoon Jezus Dan Christus kepenuhan daripada Roh Kudus. en de volheid van de Heilige Dan Geest. kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als uitverkoren volk van de Heer menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama dengan En zelfs samen met hem te negeren. Maranatha. Maranatha. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen.